Sentru Foin-sa'e Dom Boaventura Manufahi distribui sertifikadu ba formandu kursu komputadór no lian inglés hamutuk na'in 85. Serimónia distribuisaun sertifikadu ba formandu sira-ne'e hala'o iha salaun Sentru Foin-sa'e Dom Boaventura, Postu Administrativu Same, Munisípiu Manufahi, tersa-feira, loron 2 fulan Maiu tinan 2023. Iha fatin hanesan, jestór manager Sentru Foin-sa'e Dom Boaventura, Antonino Doutel Sarmento, inklui administradór Munisípiu Manufahi, Arantes Isaac Sarmento hateten, sertifikadu ida-ne'e sai hanesan bukae ida ba formandu sira hodi prepara no dezenvolve an di'ak liután iha futuru. Sertifikadu ne'ebé simu ne'e sai bukae ida ba imi, hodi bele prepara an di'ak liu, hodi bele kompete sira seluk. Agora kursu sira seluk bele sei kontinua iha level sira batan médiu ou altu sira, sei bele kontinua loke iha ne'e ba oin. Tanba ne'e se sira remata tiha ona, disponivel nafatin sira iha kursu sira ne'ebé maka presiza atu dezenvolve di'ak liután. Skill. Komesa aprende inglés, komesa hatene komputadór. Tanba inglés, hanoin inglés ne'e língua ida ke mundu hotu-hotu. Kuandu imi aprende inglés, la'ós imi maka atu buka servisu, ema mak buka fali ita-boot sira. La'ós hanesan ikus-ikus balu-balu, ba ida tau ida-ne'e, tau naran ida-ne'e, ba ida ida-ne'e, lori ba buka servisu. Mas kuandu imi iha ona skill, ne'e signifika imi iha preparasaun. Ita-boot sira iha preparasaun ona, i atu bele kompete. Hatene inglés, kuandu imi loke bolsa estudu ruma, bá. Ita la hatene inglés, loke bolsa estudu, ita hatene hela atu bá hanu'usá. Legal, eh? Mas kuandu loke ona hatene inglés, bele kompete saida de'it. Dala ruma servisu mós bele, ema bele buka ita-boot sira. Ne'e la to'o mós, dala ruma mós bele komputadór, bele hatene di'ak liután ba ita-nia. Tanba Formasaun ba kursu komputadór no lian inglés ne'e hala'o durante fulan tolu no formadór sira mai husi munisípiu Manufahi rasik, enkuantu totál formandu ne'ebé finaliza ona kursu hamutuk na'in 139, no na'in 85 maka simu ona sertifikadu, sira seluk sei tuirmai. No partisipa iha serimónia fahe sertifikadu ne'e maka Diretór Interinu Sekretariadu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, Munisípiu Manufahi. Reportajen Luis Casimiro, Selfiana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.